manje.
Ah, pilote. Aí fica o coisa. Eu não vou. Ils ont filmé. C'est qu'on a qui c'était qui ont capable de mettre des. Est-ce qu'on a bandé le banc? Ça pas que bon. Baixo vai dar direção. Eka. Ayo giga mungongo na nabiro. Okele na mitino. Ingeta. Na uti kuna na kuzunga shida. Gani ngazangi bomba.
Mwana chai. Gamaliel.
Hasta mutakopesa biso nzembo. Lecture ya psaume Papa Tuzolana. Mabondeli muta libosa kubanda Mama Olga Gembe Ge. Mutwa mibale akobondela Mama Mwilu Mvunzi. Mutwa misato akosilisa akobondela Papa Ignacio Mbumba nde Papa akosilisa libondeli. Twenda Silwa Nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese salukia tunza Nzambi Silwa Nzambi ukantila muki mwana kyame tela mese salukia tunza Nzambi tusadile salukia Nzambi mukeleka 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 tusadile salukia Nzambi mukeleka Nzambi bangitwa vuluzwa tusadile salukia Nzambi mukeleka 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 tusadile salukia Nzambi mukeleka Nzambi bangitwa vuluzwa Mwanda Vela Fumu tantu myami minieke nebeni inga babingi beti kundangu mukina babingi bavuvanga mwelami kenani mpuluzo munzambiku kantinge mfumu inkaku ami ngeye inzitusu ami yendie na uvumbulanga ntu ami mundingami ibokanga kwa mfumu yeyandi ukuntamulanga mumongo andi wanlongo mono yalambalele yeyabe kitulu mfutukidisika makadi mfumu ukunkebanga kina mitina makaba mafunda mamingi meti kunzungidilako tela mamfumu umpuluza unzambi ami kadi ngeye bendi ntantu myamyontono vabundi ngeye okolele meno mabambi kwa mfumu kwena mpuluzu bika lusaku munu lwaku luiza babantu baku mkumbaseye mwani Mwanda Velela. Nzambi yankenda ungwa mubo kangena kwange kungwini kila kutuko esambu kyame tambula. Oh Heavenly Father, oh dear Lord, I have never known this place, but thank you for bringing me here. I have never known what a true heart is, but now I know. I know it with the help of those people who are around me. May Holy Spirit cover all of us, and may Holy Spirit of Mama Mwilu come into our hearts. Let your Holy Spirit spread all over the world so that the world knows what a true love is and what peace is. In the name of Father, His Son, and the Holy Spirit. Dingalala kiuto banga meso mafwa ya mona fina maisu wiza wakya nzisa mona ipo fwame Tata Nzambi Mfumu Yesu Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mulimo Santo mama betu tuiziri kwangeta mama
tone diam dina tufani lomba utona bana batwala nge zetu wokele lotu sila tsuka mundiamu de pasi zazi mama lotu zimba kane ku pardon lotu banzi la betu bana betu lutadi mbize yetu lotu lolu kama kulumana tusala mambi lotu tudi la lusako munu tala lelu tu sirimu nkinzi wa wole 16 août bana ba ku ba jejeki e bana bandoi ba malgré tout foni ku tusu kwange twizidi doiza watuvuluza. Tata Simon Kimbangu Kiangani, Tata Simon Kimbangu Kiangani, Tata Simon Kingani, mamamu. Mfumo etwizidi kuzadi la diaka. Kwa beni batatu mpasila tusalisa unampasi zinazi tuzungididi. Mbongo, beti landa mbongo. Idia papa. Tu visidi kwetu tuna bambiva na ntaris enu. Idina makongo matatu muna kongo di mosi. Kansi lumbukiki. Idina vo papa. Tukote le mumbanza. Isiti bio bia betu ba wonso no tuize yeke kwa beno. Idina tozole le papa. Watu luakila watu diatele muna ntoto wangola. Mukuma muna luwanda empasi. Mantingu makotele. Nkumbo yange papa ifeti vwezo. Yeti vwezo kate lumbukiki. Idia papa. Muna kabinde muna mutukanga mbazu itukanga Luanda pwe noir. Montazi sampila mumpila zena muvanga mapapa dodo kolojo. Dinavo papa nge una mwanda velila dodo kololo vuvika bundu diaku vuvuka mpemi kukizi baba wonsu no beti landa manima mange papa bika watu ziwila mkuma 37 betu tukondo. Masumu ovilo ya onso isumu mbangiza ntoto mbangiza zulu tulemvo kela mombisi tuvanganga betu tubantu benu luzinzambi ya kala dia mpasi katuka sedetu kanchi unu ilumkia bisambu tuzilwaka afulukia nge mama nge kimpovela mwana bukene nsamu uyanchikilanga kwa ngudi boska kwenda kwa se mambo mabakile nzila utulombela bonsubuna uwili mu bisambu bivyokela fulweki pasi kaka muzi frontiere mpasi emunsi zituvwendi mpasi emfuilu mpe mulanda kakazena maladi mpe kama kuti yambudiko nsatu mpe ikotele kari nsi kalanga nkindu bimbeho bya ngolo lufalwa lwingi balema mpe makalanga kanzi vuvikile enzayai enzi yetu nchi zetu za zitatu Afrika ya mvimba sitavutula matondo kwa ngiwa nzambi tutila mvutu kwa mase katika mwana kwa lomba dimpa bosi bamvane tadi kaina mwana kwa lomba mbiza maza bosi bamvane nyoka kina lomba kiutambula bampangi bena kumputu dila kakabadila pasizi wokele be baba ambassadeur bayindula pasizi na zina yao mbenu kalufutiza manisa babingi pe bakanga mane munzila kapitalenda lwaka kunshamputuko balo wakisa babingi bayinansa tumkuiza kunkama kansi babindama nge yiri kamuna kinzambi kyako katwizidi moko mpamba kutunete mvuma embambukula moyo konso nuna kote sentu momo kilongo kyange mama mutule dimbunza ya mwine wonga tsambwe malao bienda yetu nza ya mvimba ilikayo unazola kwange semwani mwanda wela amen. Solo
Basha, usali biso musala kitoko te. Nandeni. Ela.